kali ini saya akan membuat pesanan dari orang Gerobogan. Ini yang isinya ada ayam, lalapan, nasi, sama tempe. Ya, nanti akan saya kirim sekitar jam 3 ke desa Gerobogan sana. Kali ini saya akan mau dikemasin dulu. Mau saya masukin nasi, ayam, sama sambal, sama lalapan, mau dimasukin ke dalam boxnya. Udah 85 box sudah siap dikirim. Nah, ini bagi anda ini yang belum pernah pesan di sini, bisa aja pesan di sini. Yang satu boxnya ini sekitar 10 ribuan dapat satu box ini, dan jika 50 box dapat bonus satu. Yuk.